Vi leggerò la poesia Farfalle colorate di Maria Miraglia e a seguire la traduzione in sardo logudorese e poi in sardo campidanese fatta da Franco Carta. Le parole sono magie. Amo il loro suono, i loro significati. Mi affascina vederle composte in espressioni, leggerle e soffermarmi alle virgole e ai punti, per intuire dalle pause le riflessioni nelle menti di chi un tempo le compose. Attraverso loro coglierne il pensiero e le emozioni, perché messaggi che vengono da lontani sconosciuti, da subconsci e consci, da tutto ciò che tocca i cuori della gente o forse appena, ma che intrecciano ponti tra te e me, tra noi. E poi soffermarmi sulle intonazioni che raccontano di quel che la parola non riesce a dire. Se fossero visibili, sarebbero farfalle colorate. Mariposas coloradas. Sas paràulas sun magia. Amo su sonu issoro, sos sensos issoro. M'incantat las bier iscritas in espressiones, las lìzere e vasare, a sas vìrgolas, a sos puntos, pro intzertare da sas pausas sas riflessiones in sas mentes, dae chie unu tempus las aiat iscritas. Peri dae issas arregòllere su pessamentu e sas emotziones, proite ambasciadas chi benint dae anzenos disconnotos, dae s'ànimu e sa mente, dae totu su chi tocat su coro de sa zente. Oh, fortzis galu, ma chi intressant pontes intra tie e mie, intra nos. E, pustis, si frimmare in sas intonassiones chi contant su chi sa paràula no arrenneschet a nàrrere, si at a istare visìbiles at a esser mariposas coloradas. Is mariposas colorias. Is fueddus funt maxias, stimo s'insoru sonu, s'insoru significau, m'acisat a ddas biri cumpostas in espressionis de ligi e mi stentai, a is vìrgulas e a is puntixeddus, po indennentai de is pausamentus is reflessionis de is mentis de chini una borta ddas aiat cumpostas. Po mesu insoru nd'arregolli su pensamentu e is emotzionis, poita ambasciadas chi benint de allargus sconnoscius, de inconscius e conscius, de totu su chi tocat su coru de sa genti. O podit essi pagu, ma arretrogant pontis intra tui e mei, intra nosus. E, agoa, mi stentai in is intonaduras chi contant de cussu chi su fueddu no arrennescit a narai. Si ant essi visìbilis, fiant mariposas colorias.